Bonswar, byenveni pour swiv sa enn progranm News Extra, kot Komite Dirzans Konsey Minis i ankor enn fwa reasir lapopilasyon ki Sesel, konman en pei, i reste stab fas a sa kriz ki pe afekte rezyon Mwayen Oryan. Sa ti pandan en konferans lapres ki ti fer State House. Sa komite i konpri Vis Prezidan Sebastien Pillay, plizyer minis, konseye sekirite Prezidan, osi byen ki reprezantan plizyer lenstitisyon kle dan pei, parey Labank Santral, SEYPEC, PUC ek STC. Parmi bann size ki zot ti adrese ti stok karbiran ek gas dan pei, rezerv deviz etranzer, statistik touris ek sekirite manze, parmi lezot. We have here today in front of us a very important subject, which is the ongoing crisis in the Gulf region, and what measures government is taking to mitigate the impact of that crisis. Those measures cross-cut across different sectors, relating to different areas that affect the lives of the everyday citizen. These sectors include, amongst others, food security, monetary policy which we need to take, the role of SEYPEC, the role of the Ministry of Finance, the role of the Ministry of Transport, and primarily the role of Air Seychelles in that context, and air transport coming into Seychelles, the role of the Ministry of Tourism, and of course, the role of the Ministry of Foreign Affairs. What the government is trying to do and ensuring is to have a holistic approach that helps us to analyze the impact across the different sectors and how this impact will then translate into issues that will affect the lives of our ordinary citizen. I would like to put on record that the government has the situation in hand, and we are doing everything that we can to ensure that life continues to go on as it should in our country, and that the population is not affected by what's happening in the Middle East. So with that, I would like to invite you to ask your questions. And as you ask your question, I will direct it to the member of the panel that relates to the specific sector upon which your question is based. Thank you. Lo kote fuel, petrol, enn bann, petet bann size pli irzan, akoz nou konnen ki annan sa blokaz dan pasaz Hormuz. Nou stok petrol, gas, ki mannyer i ete aktyelman? Nou'n aprann osi ki SEYPEC in anpes bann lezot marsan, pour le moman i pa anpes bann lezot marsan vann nouvo boutey gas, tou dimoun ki bezwen nouvo boutey bezwen al kot SEYPEC menm. Dir nou en pti pe sitiasyon. Mon a konmans premyerman lo LPG gas, akoz mon konnen nou tou nou servi sa prodwi. Larezon ki ou war SEYPEC nepli pe vann bann nouvo boutey, se boner semenn pase nou ti war en spike dan bann nouvo boutey pe ganny aste by bann kliyan. OK? E sa ti montre pour dir what is called panic buying pe arive. E pour nou fer sir pour dir nou supply is available to the whole population, nou met sa restriksyon kot nou, nou annan kontrol lo nouvo boutey. I pa anpes ou anmenn ou boutey ki'n vid pour ranplase avek en boutey plen, me selman nouvo boutey, nou pe kit li anba nou kontrol, kot bann nouvo biznes, bann nouvo apartman, nouvo lakaz, zot ganny sa loportinite pour aste nouvo. Akoz tou dimoun la ki annan son boutey, i deza pe servi sa ki i bezwen. So there is no need to panic. LPG actually nou annan en stok pour 3 mwan la, e nou annan en bato pe vini early May pour donn nou ankor en 3 mwan stok. So LPG i enn bann prodwi ki nou pli konfortab lo la. In terms of lezot komodite, just briefly, Jet A1, gas oil, Mogas, fuel oil, nou annan nou 2 mwan dan stok right now. I annan bato pe vini next week pour anmenn Jet A1, ki pou met ankor 1 mwan lo nou stok. So nou ekspekte by next week nou annan stok pour Jet A1 ziska milye Zen. Pour gas oil, Mogas e fuel oil, sa bato li pou vin lafen Mars, lo konmansman Avril. E li osi pou azout ankor 1 mwan lo sa stok ki nou deza annan. So, I would say by early next month, nou pou annan nou ankor enn fwa 2 mwan edmi stok. E menm en pe plis, OK, mon pe donn zot bann average la. When it comes to avgas li, we are very comfortable, that's 8 months of stock. So, SEYPEC in, nou'n fini ganny nou bann nouvo replenishment for March, already confirmed. Nou pe travay lo Avril. So, nou pa santi nou dan okenn defayans pour le moman in terms of fuel stock. Sa ki enportan pour note, se ki nou pa'n esper sa kriz vin pli grav avan ki nou konmans met an plas en mezir mitigasyon. So, gouvernman in azir dan en fason proaktiv pour prepar li, pour asire nivo stok ki nou annan konmela, me pour osi asir replenishment oubyen renouvelman sa stok ki nou annan dan tou sa bann diferan kalite prodwi ki nou bezwen. Sa alor pour reasir popilasyon ki mezir ki nou pe pran i pa pe vin en mezir reaktiv, me plito vin bann mezir ki pli proaktiv, ki avan nou war en lensidans, problenm arive, nou'n deza prepar nou pour fer fas avek sa sitiasyon. E zisteman parey CEO in met lanfaz lo la, pour ki nou napa bann konportman kot i anmenn dimoun pour reakte akoz petet zot santi sitiasyon i tel fason, ki apre i disrupt en pti pe stok ki nou annan, i pli meyer ki nou annan serten mezir ki ganny met an plas. E se sa rezon akoz SEYPEC in pran serten mezir ki in pran. Se en pti klarifikasyon. Parey la ou'n dir nou bann bato pe deza pe vini. Eski ou pe dir nou zot in, petet ki garanti ou annan, eski zot in fini depas pasaz Ormuz par la, oubyen zot pa neseserman sorti laba? Apre, lo kote boutey gas, vi ki i annan sa kontrol, petet, par egzanp, en nouvo household, en dimoun pe vin rod nouvo boutey gas, konbyen pou kapab rod par lakaz? I annan en serten kantite ki zot pe dir de, trwa par lakaz? Wi, non, normalman pour LPG, se en nouvo household, de i rezonnab. Si ou en biznes, nou get dapre ou consumption. OK, so i annan bann kriter ki nou servi. When it comes to bann tankers, wi, nou ti annan supply ki pe sorti dan Strait of Hormuz, e nou'n ganny posibilite pour nou fer bann lezot sources kot nou pe pran cargo Singapore, e nou annan en cargo ki ti an deor Strait of Hormuz, that's a jet cargo. Li in pas Mozambique, la i Madagascar, e pe vin kot nou. So nou bann supply origins la, i nepli in the Strait of Hormuz. We are getting outside of this area. So nou napa okenn restriction in that sense. Lo to lesanz, si i ase stab pour le moman. Parey nou deza dir semenn pase, nou nivo rezerv i reste anviron 4 mwan, 4 mwan kouvertir, akoz nou'n kontinyen, touris in kontinyen vini, nou'n kontinyen anmas deviz, menm si nou'n war logmantasyon en pe dan demann, gouverner ava donn plis detay. So, mon espwar sirtou dimoun ki ozordi napa en issue avek supply foreign exchange, tou labank pe travay avek Labank Santral closely, e tou biro desanz i annan akse atraver any amount of forex ki zot bezwen atraver zot bann labank. An term marse deviz etranzer, napa okenn problenm. Ki nou kapab dir, depi Zanvye ziska yer, lakantite deviz ki'n ganny vann dan sistenm i 247 milyon dolar, e lakantite ki'n ganny aste pour lenportasyon i 235 milyon dolar. Vedir, pour le moman, pei in save apepre 12 milyon dolar ki kapab kontinyen ganny servi. E nou to lesanz i stab e in montre siny apresyasyon. Savedir in vin en pti pe pli bon marse pour aste en dolar. Ler ou pe dir nou in save, savedir i posib ki petet Seselwa pe vwayaz mwens e plis dolar pe reste dan sistenm? Non, sa lannen, konpare ek lannen pase, nou pe annan en pe plis, nou'n annan en pe plis deviz. Menm letan lannen pase, aktyelman reset ti 205 milyon dolar e demann ti 218 milyon dolar. Vedir sa lannen in annan en pe plis demann, me selman anvi ki reset i pli signifikan, i ed nou pour annan sa saving. Si mon kapab azoute, nou ava rapel ki Minis i la konfirmen. Avan sa lager ti eklate, nou kantite arrival tourist ti anviron 8% par lao lannen pase deza. So nou pe war pour dir bann dimoun ki'n vini ki ankor pe peye, bann lotel, bann biznes touristik, i ankor pe convert. So i pou enteresan pour war probableman dan bann semenn ki vini, nou kapab war en sanzman. Se pour sa i pou enportan ki nou kontinyen monitor sa very closely. Ki sa i montre ou zeneralman, se ki sa lannen ti pou en lannen rikord pour nou pei. Alor sa, nou plan gouvernman, se lefe ki nou ti pou annan sa krwasans for sa lannen, se mentenir bann mezir ki pou asire pour dir, whilst petet sa lager i kapab afekte serten keksoz sa nivo krwasans, me nou kapab still war sa nivo krwasans ki nou anvi war, e ava permet nou pour reasir baz ekonomik nou pei e donn reasirans nou pep ki pei dan bon lanmen e ki going forward nou pe pran an men bann sitiasyon e bann evantyalite ki pou arive. In terms of tourism numbers, the numbers for last week showed that visitor arrivals were down by more than 30%. And the crisis is still ongoing, are there plans to diversify in any way so if the crisis does go on for a longer period, the economy is not so affected by, say, a reduced amount of foreign exchange coming in? What are the plans to diversify in that respect? Wi, nou'n vwar nimero viziter sertennman in desann, me selman nou ankor pe vwar en demann. So nou pe travay avek nou bann partner dan lendistri, dan Minister Transpor ek avek bann diferan airlines pour mentenir konektivite, ofer bann lezot solisyon. E Minis i ava koz en pe plis lo la. Selman nou pe vwar demann ki annan e nou anvi, nou travay pour lemoman se pour konverti sa demann pour nou ed bann viziter arive. Lo bann statistik, NBS i ava partaz ankor en pe plis nouvo statistik sa semenn. Selman, vre, konpare avek sa menm semenn lannen pase, i annan en decline sertennman. Selman parey VP osi in dir, konmansman lannen nou ti'n vwar en ogmantasyon 8%. So an totalite, nou pankor vwar sa lenpak an totalite ki viziter pour lannen 2026 deza. So, dan prosen semenn nou pou vwar sa bann statistik kot pe vini. Pour lemoman, nou pe zis kontinyen travay avek nou tourism trade partners pour ankouraz zot pour rod diferan fason siport kanmarad e fer sir ki nou destinasyon i reste en premier class destination e nou vizibilite i ankor la pour nou, enn nou bann marse kle ki nou konnen i Lerop. Byensir, Air Seychelles pe zwe en rol kle pour fer sir nou pe anmenn tourizm dan pei, be osi lezot pasaze, nou prop dimoun pour vin dan pei oubyen pour ale. Zot aware ki nou annan sa ACMI ki pe konmanse la sa weekend. I pou konmans Paris, i pou vin Sesel, apre Dimans i sorti Sesel, i ale. So sa i en direct route, Seychelles, Paris. Air Seychelles osi ki nou pe fer, nou pe regard tou opsyon, en. I enportan ki nou osi regarde not only Paris, ki bann lezot landrwa Lerop nou kapab ouver. E nou annan en spare neo, akoz ek sa wet lease ki nou annan la, i annan sa neo ki nou pe regard lezot landrwa. E pour lemoman, par egzanp, Rome, i en landrwa ki nou'n confirm. Nou pe regard lezot landrwa ki nou kapab open pour bann touris, nou bann pasaze vini. Mon krwar en keksoz nouvo ki'n devlope petet, i nou'n kapab ganny en bon airlink avek British Airways. Ki sa ve dir? I ve dir, par egzanp, sa ACMI, sa avyon ki al Paris, i facilitate ki fer dimoun, let's say, ki pe servi British Airways oubyen England, Langleter, i kapab fer smooth son journey, i kapab fer one ticket, bagaz i ganny pase. So, i facilitate en kantite avek sa. So, lo nou kote, nou pe fer tou fason pour rod tou opsyon pour nou ouver market, either direct or en tech stop. Lo nou avyon, nou bezwen fer en tech stop, zis pour fuel, en, 45 minutes. I kind of a direct li menm. And then we proceed. So, tou opsyon pe ganny eksplore. Apre touzour lo kote tourizm, eski zot in remarke si bann touris ki pe vin Sesel, par egzanp, Dimans, mon ti pas en pti moman Eden Island, mon ti war en kantite touris, mon krwar ti pe esper bato pour al Sainte Anne. Mon pe mazinen si petet bann booking ki zot in fer avan sa kriz, oubyen aktyelman la dimoun i ankor pe fer nouvo booking pour vin Sesel? Yes, premye faz sa kriz, sertennman, se pour asiste bann touris ki ti annan plan deza pour vin Sesel, pour rod bann diferan rout, bann alternatives pour zot arive. E sa ti en redirecting of existing bookings, konmsi. Selman la, nou focus i pour fer sir ki nou kontinyen forecast en pe plis. So nou pe travay tre pros avek tourism trade ek nou bann partner kle pour nou fer sir ki nou kontinyen build demand. Ler nou regard bann sif ek bann tandans lo resers, i montre nou ki ankor annan demann pour Sesel. Nou, nou pe fasilit bann koneksyon e lopsyon pour bann viziter kapab arive. E sa i en louvraz ki kontinyen. E nou pou, sak fwa nou annan en nouvo devlopman, nou pou fer sir ki nou donn sa sipor marketing osi, ek vizibilite, pour fer sir ki nou kapab konverti sa demann, pour fer sir ki viziter i kapab arive. E ler zot arive, nou pe ankouraz bann akomodasyon osi pour reste competitive menm, e travay osi avek bann diferan operater, bann servis excursions, bann bato, pour fer sir ki zot osi zot pe partisipe dan bann viziter ki pe arive. Nou pou bezwen sertennman ed zot pour add sa valer locally as well. Zis enportan pour note, lanfaz ki Prezidan in mete, se pa rod en solisyon. Nou bezwen esey rod plizyer solisyon, koumsa ler tousala i zwenn avek kanmarad, i fer en konponan sibstansyel. Si nou regard par egzanp travay ki pe ganny fer par Air Seychelles, i annan lezot travay ki Departman Transpor in fer an relasyon, ler mon dir Departman Transpor, transpor aeryen osi, an relasyon avek bann lezot avyon ki vin Sesel, par egzanp Ethiopian, par egzanp, la nou'n tann lanons regarding Air Tanzania. Lesansyel se ogmant konektivite avek Sesel. E nou pa kapab dir sa i en lavantaz, akoz dan tou keksoz ki arive, nou bezwen vwar ki loportinite nou gannyen, nou kapab gannyen. Avek sa bann konektivite direk, direct connection, ant Sesel avek bann marse tradisyonnel ki nou annan parey Lerop, i ava fer ki nou kapab kontinyen mentenir en growth, me pa zis sa, e regard potansyel prezan osi, e nou konpannyen aeryen lokal, Air Seychelles, pour si ou le, ogmant son market share an se ki konsern sa ki nou annan konmela. Akoz parey nou konnen, nou annan trwa carriers sorti dan Middle East, Qatar, Emirates, Etihad. E sa i ava fer ki nou pe regard sa pa zis from perspektiv ki nou kapab fer, me ki mannyer nou kapab koz ek nou bann lezot partener pour ogmant sa konektivite, pour anmenn touris isi. E nou tou nou konnen touris i enportan pour nou. E sa fwa si pour note, nou'n ganny afekte dan de fason. Enn, nou ganny afekte lo de fason kote maritim, ki nou'n pran mezir pour mitigate. Lo lot kote, nou ganny afekte avek tourizm. E ki COVID, li pa ti met nou dan sa sitiasyon dernyen fwa. Alors, nou'n aprann leson ki'n arive avek dernyen fwa COVID, ki mannyer keksoz in ganny zere, e servi sa bann leson pour nou prepar bann stratezi ki ava ed nou pour nou kapab overcome sitiasyon ki nou ladan. Yesterday, the president elaborated a bit about the EU fisheries deal and how 7% was the increase agreed upon. Now that Mr. Minister Cosgrove is here, can we get a bit of insight on whether it was compromise or constraint in the moment due to the situation happening in the world? Mon krwar sa lakor avek Linyon Eropeen, i pa vreman annan en lenpak lo sitiasyon ki ozordi lemonn e petet Sesel i ladan, an se ki konsern pwason, supply pwason ou supply manze. I en lakor separe, me selman i ti pou annan en lenpak lo lakantite reveni ki Sesel i resevwar, me vi ki nou aprezan, an prensip annan en lakor, then sa i fasilit nou en pti pe an term reveni ki pei i resevwar. Me pli enportan la ki reste, se an se ki konsern sa kriz dan Mwayen Oryan e plizoumwen dan rezyon Gulf, se the issue of sekirite alimanter. Sa ki pour mwan i pli enportan e group cabinet, Emergency Cabinet Committee ti zwenn e ti highlight nesesite pour annan en komite lo ki konsern sekirite alimanter. E Vandredi pase, en group ti zwenn ki konpri lapes, lagrikiltir e osi STC, pour nou diskit lo serten mezir ki bezwen ganny pran pour kapab asire ki sekirite alimanter i pa vin en issue an relasyon avek sa kriz dan sa parti lemonn. Nou annan plan, nou deza annan propozisyon pour agrandi sa komite pour osi met sekter prive lo la, plizoumwen bann dimoun ki dan prodiksyon zot menm, ki swa lo kote lapes, ouswa lo kote lagrikiltir. E bann pwen prensipal ki nou'n diskite, nou'n koz lo la, se pour etabli en stok, par egzanp, pwason, pour fer sir ki nou annan en bon buffer stock, pour asire ki pei, dimoun pa run out of pwason, sirtou dan letan vann swit. Nou'n osi, atraver sa, nou'n osi deside pour nou etabli en scheme, en pti pe parey ti annan letan COVID, kot gouvernman, atraver STC, kapab aste pwason avek bann peser, bann konpannyen lapes, e stoke pour an ka sa kriz i prolonze. Nou'n osi war lenportans pour annan serten, met serten mezir pour asire ki annan osi prodiksyon lokal, lo kote livestock, sirtou poul. E pour sa nou pe travay, STC pe travay avek serten laferm lokal, serten ki ti out of production, serten ki la dan prodiksyon, me ki ti'n redwir zot prodiksyon. atraver serten laranzman kontra ki STC pou fer avek zot pou garanti serten pri, e sa i ava ede ki zot tourn dan prodiksyon. Me prodiksyon lokal i pou pran nou apepre, vi ki i annan ki pe reantre, pou pran apepre 2 mwan a 3 mwan pou kapab annan estabilize. Alors, in the meantime, nou'n osi war bann diferan loportinite, posibilite dan bann diferan pei kot lenportasyon tanporer i kapab ganny fer. Me dan meeting nou'n war ki pou dir STC i annan ase stok pour le moman, e an ka ki stok i run down vitman, nou annan bann pei dan larezyon imedyatman, bann plan ki nou pe met an plas pour nou kapab fer vini bann prodwi agrikol, sirtou lavyann poul, e osi bann ki prodwi crop, legim e fri. So, sa i en pti pe nou sitiasyon, me selman nou annan en team ki'n met an plas pour asire ki sa pe arive. An se ki konsern, par egzanp, prodiksyon lokal poul, nou pe osi, mon'n get osi bann stok manze zannimo ki annan dan pei. Pour le moman, bann prodikter e osi enportater pe donn nou lendikasyon ki nou annan apepre 5, 6 semenn stok pour le moman, e zot annan apepre ankor 2 mwan stok ki deza lo bato ki pe kapab arive pour kapab. So, savedir nou annan en bon buffer stock, e nou'n osi fer diskisyon avek STC, dan lagreman ki nou annan avek gouvernman Lenn, pour osi rod en pe bann materyo brit ki nou kapab fer manze zannimo avek, apepre 250 tonn, sa i pou konpri mai avek soya meal, pour kapab asir en buffer stock, pour fer sir ki prodiksyon livestock zannimo i mentenir. Sa an zeneral nou sitiasyon sekirite alimanter, ki pour nou, pour le moman, i reste stab, i reste manageable. Minis, ou'n koz lo manze, lo kote bann perishable. Ase resaman, nou'n aprann ki ti ankor annan bann prodwi esansyel, ponmdeter, zonnyon, ki ti pe gate, ki zot ti ankor pe bezwen discard. Ki sitiasyon cold store, eski in rezoud oubyen still tanzantan i annan bann serten stok ki pe bezwen ganny zete? Avan mon al lo sa size detri bann stok, mon zis reasir tou Seselwa ki parey nou'n dir avan, nou stok manze Sesel i ankor an bonn sante. Nou reste zeneralman 2 a 3 mwan availability lo tou prodwi, sof parey zot konnen ti annan issue avek delwil, delwil manze, delwil kwi manze. Sa in ganny rezoud. I annan en bato ki pe arive disi weekend sorti Maurice avek en supply ki devret dir nou at least 2 mwan ankor. E anmenmtan i annan lot consignment ki pe vini sorti Latirki. So sa issue in ganny rezoud e mon pe vreman demann piblik pour pa panic buy parey ti pe arive. Other than that, STC CEO ti akonpanny Prezidan Maurice semenn pase, i annan serten diskisyon ki'n ganny fer pour Maurice asiste nou. As I speak now, in al India ek Singapore, ankor pe kontinyen source bann alternative supply, prenon kont problenm ki pe arive dan Moyen-Orient. E mwan menm, mon pe retourn Maurice next week pour mon kontinyen serten konversasyon ki mannyer nou kapab travay ansanm. So, napa issue lo kote stok manze. Lo sa issue ki ou'n dir mwan, as far ki mon konsernen, dernyen issue ki ti annan lo kote detri bann keksoz, ti annan en stok ponmdeter ki aparaman ti annan en pe bokou later ladan, me mon krwar sa in ganny rezoud. Mon pa'n ganny okenn rapor resaman ki annan gran kantite stok depi ki ti annan sa bann 80, 70 e kek stok ki ti ganny detri avan nouvo lannen. Selman sa ki pe arive la, se ki i annan en pli o nivo monitoring lo ki mannyer bann level bann stok i ganny mentenir, lo kalite bann stok ki ganny mentenir, zisteman pour asire ki ou pa ganny sa bann sitiasyon kot ou war manze pe ganny detri. Akoz la pozisyon gouvernman la se annan en sistenm an plas ki asire ki tou bann eleman ki form par nou bann mezir pour fer fas ek sa sitiasyon i ganny byen managed. E sa i enportan pour nou. E se pour sa rezon ki en lot bann mezir ki Kabinet in pran desizyon, e en keksoz ki Prezidan in koz fortman lo la, se ki nou bezwen asir kapasite stokaz osi dan pei. E regard ki mannyer nou increase, sirtou an se ki konsern nou koz lo bann perishable, nou abilite pour store sa bann perishable. E tou sa la i bann travay ki ongoing, ki montre parey mon'n dir ou, lapros ki Prezidan pe dir nou pran, se ki nou bezwen pran en lapros pour pa rod zis en solisyon, me rod plizyer solisyon ki nou kapab met tou ansanm pour pour zisteman asire ki lenpak sa kriz dan Mwayen Oryan i pa vin enn ki afekte lepep Seselwa. In terms of food security, you've spoken about stocking up and getting stocks. Are there plans to enhance agricultural output in Seychelles itself? Wi, parey mon'n dir, an term, par egzanp, enn bann areas kot nou'n war ki pou dir i annan serten konsern, i prodiksyon poul lokal, poul lavyann. E i annan serten mezir ki pe ganny pran pour ogmant prodiksyon lokal. Enn bann mezir se ki nou'n idantifye serten bann fermye ki deza pe fer, me osi bann ki ti'n sorti e ki annan potansyel pour retournen. E zot annan serten diskisyon zot pe fer avek STC, kot zot ava annan en kontra pour fasilit zot kapab prodwi e vann a en serten pri ki profitab. Akoz nou ava rapel ki an 2002, ler ti tir sibsidi lo manze zannimo, bokou laferm, sirtou laferm poul, in bezwen fermen akoz i pa'n profitab pour zot kapab kontinyen prodwi. So basically, ki nou pe sey fer la, nou pe sey retablir en market atraver STC pour sa bann fermye poul, e sa i sa model metod ki nou le servi going forward dan lefitir, pour ki i a kapab annan en landrwa kot zot kapab vann zot bann prodwi a en pri kot zot kapab fer serten profi, pour zot kapab kontinyen prodwi, akoz prodiksyon, sirtou pour lavyann, in desann teribleman depi sa desizyon 2022, e nou, nou anvi resey lev sa. So i annan en demars lokalman pour relev prodiksyon lavyann, sirtou poul, e osi bann lezot prodiksyon agrikol, legim, fri, gro manze, etsetera. E nou pe fer li atraver sa veikil ki nou krwar i bokou pli fasil pour le moman, se STC, e apre nou pou ouver, nou pou rod bann lezot avenir pour ki bann fermye kapab vann zot bann prodwi, de mannyer zot ava kapab ogmant zot prodiksyon lokal. So i annan en travay ki pe ganny fer pour sa bann prodiksyon ganny ogmante. E lo kote dizef, gouvernman ti promet nou ki pri dizef ti pou desann. Nou vwar i ankor pe monte desann dan laboutik, dan distrik, dan kominote. Petet eski i zis STC ki'n fer desann pour le moman, oubyen kan ki nou pou ekspekte ganny en pri stab pour dizef? Si nou fer en pti pe letour Mahé, nou pou war en kantite bann landrwa kot i vann dizef, sirtou bann landrwa enformel, dan bann pti bazar, dan bann kwen semen, partou dimoun in set up latant, ou pou war laba, ou pou aste en tray dizef 90 roupi, sometimes 80 roupi. So dizef li menm son pri, i annan, akoz i annan en kantite, i annan en glut, i annan en glut lo marse dizef, e in desann en kantite. Problenm ki pe arive e ki bann prodikter, serten ki mon'n zwenn avek in dir mwan, se ki i annan marsan ki pe aste dizef avek zot, apre ki pe met en markup petet en pe egzorbitan e ki pe fer sa pri dan laboutik reste en pe o. Me from sa ki nou apel farm gate dan term agrikiltir, pri dizef in desann. E nou pou war sa sirtou letan zot al vann zot menm dan bann bazar ouswa dan bann diferan landrwa kot zot set up pour vann sa komodite. So pri dizef pour mwan in desann. Me selman nou bezwen kontinyen monitor li, akoz i annan bann serten trend prodiksyon ki nou bezwen sey gete marsan mannyer konbyen nou aret sa. Prensipalman, mazorite bann pti poul ki ponn dizef i vin en sel kou ansanm, e tou prodiksyon, tou bann poul i grosi preski menm letan, zot ponn preski menm letan. E ou annan ou en overproduction of dizef pandan en peryod letan, apre la bann poul i arete, ou annan ou en problenm. So nou bezwen rod en fason konbyen nou kas sa cycle, sa en travay ki nou pe fer internally. Me selman pri dizef i plizoumwen stabilize. Mersi. Rezon mon'n admet ou kestyon, se ou kestyon i permet Minis pour raise en pwen enportan ki relevan avek sa ki nou pe diskite. Se ki mezir ki gouvernman pe pran pour asire ki bann marsan i konport zot dan en fason pandan sa letan ki nou pe pas dan serten, ki nou pe dir ki konman serten difikilte, pour zisteman asire ki nou pa war bann pri ki monte. In montre ou, in koz ek ou lo ki mannyer bann marsan i met en markup lo dizef. Minis Finans prezan i ava elabor lo bann mezir ki Minister Finans i anvizaze pran pour asire ki bann marsan i reste e i annan en konportman ki pa anmenn nou ver war bann markup ki par lao sa ki zot devret ete an se ki konsern bann pri bann komodite. Minister. Wi, Vis Prezidan, parey mon krwar tou dimoun i konnen, nou'n enpoz pri kontrol lo 28 komodite depi semenn pase. Pour le moman, sa in devret ed nou pour gard pri anba kontrol, akoz mon pa'n antann bokou rapor pour dir, parey bann semenn ki ti pe swiv avan, ki ti annan marsan ki ti pe kouver zot pri dan mannyer enportan. Mon krwar ki mon bezwen petet koz lo la, odela sa, i annan bann lezot keksoz ki petet nou konmans war bann early signs, par egzanp, bann materyo konstriksyon, ki osi bann dimoun i konmans zwe avek pri. Fodre piblik i konpran pour dir, sirtou biznes, nou pa pou ezite extend pri kontrol lo plis keksoz, enkli pri lo materyo konstriksyon, si nou war li neseser. E dezyenm keksoz ki mon krwar i enportan ki i pa zis pri, i supply. E nou konnen ki annan serten marsan nou ganny rapor ki zot pe fer hoarding, savedir menm si zot annan stok, zot pe anmase swa pour ler the time is right pour zot ogmant pri menm lo vye stok, ouswa zot pe espere ki ler supply i desann, an atandan, hoping ki sa kriz i kontinyen, pour zot large e fer pri. Fodre zot konnen osi, i pa zis pri ki sa lalwa i permet nou kontrole, penaliz dimoun, i hoarding osi. So nou pa pou ezite pour pran aksyon ki nou bezwen pran. E sa i en eleman enportan. Akoz nou'n vin lo en pwen ki enkontournab, se ki nou tou nou bezwen al aste sa ki nou bezwen servi dan laboutik. E sa ki mesaz ki gouvernman pe lanse, se ki pa akoz nou war nou dan en moman ki ganny en persepsyon ki nou dan en kriz, i annan en kriz aletranze, ki nou pou profit, tou sa ki nou apel profit lo lafebles, dan term kreol. E se pour sa rezon ki Minis in fer kler la ki gouvernman pou pran aksyon avek okenn endividi, group, ki deside pour zot pran li lo zot menm pour swa met bann pri ki egzorbitan lo bann prodwi, ouswa zisteman hoard bann prodwi, zis pour an giz pour dir, be ler i ava manke lo marse, mon ava remet li lo marse, e pri i ava pli o. E sa i montre ou ki mannyer nou pa pe regard sa sitiasyon from zis en perspektiv, me lo toulede kote. Akoz at the end of the day, sa ki nou le asire, se ki sak Seselwa, ler i antre se li aswar, i met on son lalimyer, son lalimyer i vin on. Ler i ouver son tiyo delo, son delo i koule. Ler i al dan lakwizin, i annan son delwil pour li kwi son manze, i annan son diri, ok, i kapab afford pran son dipen, sa ki nou bezwen asire. E pour nou konman en gouvernman, nou prensip e nou priyorite, se fer sir ki tou Seselwa ki al kot li pandan sa bann letan, i viv son lavi parey i abitye viv. I pa vedir pour dir nou pa bezwen pran serten prekosyon, nou pa bezwen pran konsyans sitiasyon, me ki nou konman en gouvernman, nou asir ki lenpak lo lamazorite Seselwa i pa en lenpak ki serye. Savedir nou reste, as always, en gouvernman for the many and not the few. Savedir pour asire ki tou Seselwa son lavi i kontinyen parey i ete. Wi, kestyon konsernan lakor Linyon Eropeen ki mon koleg in demande. Nou ti anvi konnen si zot in ariv, anyway, in demande li, ou pa'n reponn. Nou ti anvi konnen si zot in ariv lo en lagreman avek Linyon Eropeen. Mon pare pour donn en full interview avek lapres, ler tou keksoz in fini byen settle, e ler nou'n sinyen, nou'n tonm, an prensip, en lagreman, nou'n tonm dakor, me ler nou'n sinyen, nou ava kapab donn en full interview lo sitiasyon, lo sa lakor li menm, bann benefis ki anmenn Sesel. Mersi. Currency depreciation, is that a concern if the conflict goes on a lot longer than expected, and then also you don't have the foreign reserves, foreign exchange that you normally would expect to come in? I think what you've seen is that there's been a conscientious effort to ensure that the currency reserves remain not unaffected but remain stable. And this is what the central bank and the Ministry of Finance has communicated. And measures taken by both ministries, by the Ministry of Finance and the central bank, is to ensure that. No one can predict what the ongoing crisis is going to bring about. Everybody around the world now is trying to find different ways. The CEO of CEPEC made it clear that now transport corridors, when it comes to maritime transportation, people are changing their routes. Their alternative markets are being sourced. So there are different measures happening. So all we can do now is to ensure we remain highly vigilant on the changes that happen. And what is encouraging is what the governor of central bank has said, what the minister has said is that in terms of the currency reserve, which in normal circumstances, in the event of such crisis, would have looked a little bit more concerning, is now stable and looks a little bit more stable than would have been expected. And so therefore, we need to ensure that we remain at this level. Parey mon'n dir zot, le pwen i reste se ki gouvernman pou kontinyen pran en mezir ki konsider tou bann diferan sekter. I konsider tou bann eleman, pour asire ki nou ahead of sa sitiasyon as best as we can be, an relasyon ek bann mezir ki nou bezwen pran. Annou pa esper keksoz arive avan nou pran en reaksyon. Se la osi ki nou'n ariv a lafen sa enn progranm News Extra. Mersi pour swiv. Orevwar, ziska laprosenn fwa.